Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu zumhtlak salṭha ti khi si le khikhi a hmu khomi paoh nih kan van rel ta lai Matthai ngan 25 21 te khi. A bawipa nih cun salṭha zumhawk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumhawk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tukum hi American ram zongah kanmah Khrihfabu zongah thimnak a um le thim kum paoh ah hin mi thinlung phundang tein a um. American ram thimnak kan zoh tikah aho na ṭanh aho kan ṭanh ti kha si loin thim tharmi paoh nih hin zeidah an tuah ti ahcun vision ṭhaṭha kha an kan chimh. Cucu kan tuah lai kha kha kan tuah lai cutin kan um lai cutin kan ṭhu dir lai ani department cu ani nih a hruai lai ti bantuk kha atu hrawng zong ah hin thanh cuahmah a si. American ram pumpi dirhmun zong in President elect Donald Trump nih biatak tein minister pawl secretary pawl kha he chat tiah nominate a tuah hna. Le an chim ning ahcun minung thong 20 le thong ruk hi president thar nih hin thimnak nawl a nei ti si thong 20 le thong ruk mu. Cun kan Indiana state zong ah hin Mike Brown governor a thar kan nei thei lomi hna nan um sual ah governor thar kan nei i amah zong nih hin zeidah hi nu kum li chung Indiana hi zeitindah ka hruai lai timi kha atu hi a cawlcangh saling si. Caan in kuatmi hna zong tampi lai. Kei zong caan ka kuat lengmang ve. Zei kan santlaih lo tlaih lo zong ah khin kan min khoi kan dek an rak theih ve le. Cucaah cun caan kan kuat. Cucu kan tuah lai hi aw Indiana state ah cucun kan ṭhu dir lai hi ti bantuk kha a phunphun in vision le thanhnak kha an kan tuah ve. Nizan ah kanmah general meeting ah kum hnih chung a kan hruaitu ding kan nu kan pa hna kan thim ve hna tikah hin lung a tho ngaingai. Thim tharmi hna kan nu kan pa hna zong nih hin vision an nei cio lai. Amah le ministry cio le mah le sining cio in vision an neihmi kha ah hi kum hnih chungah hin tihin ka tuah lai tihin ka cawlcang lai tihin ka ṭhu dir lai timi kha vision an nei ko lai. President nih cun kum li, governor nih kum li, kannih Khrihfabu nih kum hnih kan neihmi tete vei kha. Cucaah cun thim tharmi nih kan i timhmi hmasa bikmi cu kan kan miphun le kan ram le kan Khrihfabu caah zeidah a ṭhami kan tuah khawh lai ti kha lungtho takin tuah a si. Le a hramthok lawng in a zoh le kan zoh cio a si ahcun a hramthok hi cu excitement mu lung a tho dih lung a tho dih khoika poah ah ram pumpi dirhmun zong lung a tho lai cun ka Indiana state dirhmun zong lung a tho Khrihfabu zong lung a tho sihmanhsehlaw zumhtlak tein an ṭuan ma ṭuan lo timi cu president ca cun kum li hnu ah khin a van i thei lai. Governor zong kha hi nu kum li van ṭuan lai i a chim ning bantukin a ṭuan ma ṭuan lo, a promise a kan pek ning bantukin a chim a tuah ma tuah lo ti bantuk, a chimmi le a tuahmi ai dang tuk maw ti bantuk kha cuaithlainak phunphun khan a um lai. Khrihfabu hi cu kan i ning deuh vawlei lei hruainak nak cun. Sinain Khrihfabu zong ṭuanvo kan nei ve. Khrihfabu hruaitu zong hi ṭuanvo kan nei. Hi hnu kum hnih ah hin tiah excitement in lungtho ngai in thatho ngai in kan i hruaimi kha hi hnu kum hnih ah khin a lang te lai. Kum hnih kan van cawl tikah khin aw hihi zeitindah a si? Kum hnih chung a ṭuan ciami nih na van i zoh ve lai. Kum hnih chung na ṭuanmi, na kaltakmi kha na van zoh tikah zeidah ka lawh timi kha nangmah tein nai thei, kai thei. Cu bantukin a ra lai dingmi zong nih hi hnu kum hnih ah na van i zoh ṭhan lai i na ruah lo ning pi zong in dernak a um kho, na ruah lo ning pi zong in khin ṭhawnnak a um kho, na ruah lo ning pi zong in khin thil tampi ai thleng kho. Cacun kannih Khrihfabu min in kan chim si ahcun hi hnu kum hnih ah hin kan dirhmun a fiang lai i cucu zumhtlak sal ṭha a sullam taktak cu a si. Cacun zumhtlak sal ṭha kan timi cu nan ka thim ka ah khin a si lo. Kan in thim ka hna ah khin a si lo. Na dongh lei ah khin a rak si. Thong nga a pekmi kha a pek ka ah khan a zumh le zumh lo ai thei rih lo. Thong hnih a pekmi kha a zumh le zumh lo ai thei lo, zumhtlak si le si lo ai thei lo. Thong khat a pekmi kha zumhtlak a si le si lo ai thei lo. Sihmanhsehlaw a bawipa a hung kir tikah cun an i thei. Thong nga pekmi pa cu thong nga pekmi khan heh chat tiah a rak cawl i caan a neih chungah a cawl i caan a neih chungah heh chat tiah chaw a let ciammam i a dang thong nga a rak chuahpi e ti. Thong hnih a pekmi pa zong kha caan a neih chungah khan thong hnih a pekmi chungin khan chaw a let i a cawlcang i a dang thong hnih a rak chuahpi ti. Sihmanhsehlaw thongkhat a pekmi pa cu mi daithlang si lai. Amah bantuk hi kan Khrihfabu ah kan tam ngai lai tiah ka ruah pah. Kan tam ngai lai tiah ka ruah. Thongkhat pekmi pa cu Bawipa hi a ra lai lo ah a chim ning bantuk zong hi a si lem lai lo. Ve ah tlawmpal te hi cu vang it rih ko ning, tlawmpal te hi cu mah duh ning pawm vang ṭhu rih ko ning, tlawmpal te hi cu vei ah keimah duh ning tu hin vang tlong reng rih ko ning, hi thongkhat tham hi cu ah tlawmpal ka van cawlcangh pi lai i thongkhat cu ka chuah ve ko lai cu ti bantukin dai pathlang thlorh in a um e. Ruahlopi in a bawipa a rat tikah cun thongkhat kha thongkhat kha a cawlcangh pi lio siseh phundang cawlcang lo in khuai dah sia ti cu vulei ah a rak phum diam e ti le vulei vulei a phum le cangka in khan a poinak cu hip thongkhat comi pa hi cu mi ṭhalo ve hrimhrim a si ti kha cu a fiang ngai. A ṭhalo ve taktak. Zeicah thong nga a pekmi pa a cawlcangh lengmang zong kha a hmuh ko lai cu. Thong hnih a pekmi pa a cawlcangh lengmang i thlanhripi puak i rian a ṭuan lengmang zong kha a hmuh ko lai nain anih cu tlahuar in a um i a phaisa zong kha vulei ah a phum diam ko. Le Bawipa nih decision biakhiahnak a tuahmi cu thong nga le thong hnih kha cu zumhtlak sal ṭha a ti hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah ka hei ruahnak ahcun thong hnih zong nih khan zanga hrawng lawng zong khi hei chuah seh law zumhtlak a ti ko lai. Zeicah tiah cun a cawlcangh si te. Thong hnih theng kha a chuah nan chuah lai ti kha a ti lo cu. Nan cawlcangh pi lai ti. Thong nga zong nih khan thong nga chuah loin thong li le zanga hrawng hrang ma thong thum hrawng ma chuah man selaw zumhtlak a ti ko lai. Bawipa nih a duh lomi tu cu thongkhat pekmi pa bantuk kha si. A kan pek hleihlei ah khan khoi ah dah chia vulei ah a phum cu a pek hleihlei ah khan vulei ah a phum le zeihmanh tuah loin Bawipa i attention a pekmi, Bawipa nih a dawtnak, Bawipa nih thluachuah a pekmi, Bawipa nih a sining vialte in kha ka salpa tiah a rak ti vemi pa cungah cawi a duhmi pa. Bawipa nih dawkaw cungah cawi a duh cu. Bawipa nih dawh hman a duh cu. Bawipa nih dawh hi lam hi na zulh lai tiah chim piak a duh le zumtlak sal ṭha kan ti lai tiah a rak ti lai lo nain a thinlung in cun hi pa zong hi nikhat khat cu zumhtlak sal ṭha tiah ka ti te lai tiah a rak timi pa si cu. Nihin ah hin nangmah le keimah zong hi aw Bawipa nih thleidannak nei loin a kan dawt dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na pawngkam kha Bawipa nih aan dawt bak hi van ti tuah o. Amen. Bawipa sinah kan kut beng tuah usih. Zeicah a kan dawt bak i mah le kan sining cio in Bawipa nih ṭuanvo a kan pek bak seh. Hallelujah. Kha ṭuanvo an pekmi kha kan i dang cio lai. Kan thiammi zong hi ai dang cio lai cu. Aw, bia ka holh holh hmanh hi dawh kan i dang tuk hi aw si lo mei. Pastor paruk kan um le kan pastor pawl kan holh hi ai dang dih cu si lo mei. Ai dang dih aw. Pakhat cio lawng khi hong kan thur law. Aw. Nan i palh lai cu. Zeicah kan i dang dih cu zi Bawipa nih a kan pek ciomi pahrang khi a si. Hi ka i ṭhumi vialte hi cu tlawng te an si. Le kha vialte chungin khan Bawipa a ṭhatnak cu nanmah le nan ti khawh tawk tein cawlcang cio tiah a ti. EC thimmi vialte thimnak kan luh ṭhan si ahcun EC thimmi vialte deacon thimmi vialte ministry thimmi vialte kei ka hme deuh ka ngan deuh tiah maw tuak lai ci Bawipa atu ah hin ṭuanvo na ka pek ca kai lawm tuk tiah na ti hau. Nangmah na ṭuanvo te kha heh midang an ṭuan lo zongah na ṭuan ve kha a biapi tuk. Midang heh chat tiah an ṭhut i midang nih an in theihpiak lo zongah a poi lo Bawipa nih an theihpiak. Hallelujah. Bawipa nih an theihpiak cu. Bawipa nih pe a kan theihpiak cu. Bawipa nih a kan theihpiak caah khan nangmah le keimah hi kan in thangṭhat thiam lo hmanh ah hruaitu hna nih pastor hna nih kan in theihpiak thiam lo hna hmanh ah a dangdang nih midang pi nih Khrihfabu pi nih hin recognition certificate ti bantuk zong kan in pek thiam lo hmanh ah khin a poi lo Bawipa nih an theih caah khan Bawipa sinah khan nai lawmh i kai lawmh ve kha a rak biapi tuk. Hallelujah. Cucaah cun pe u le nau hna Bawipa nih Bawipa lawng hi biakhiaktu si le Bawipa lawng hi laksawng petu si le sal ṭha zumh awk tlak sal zumh awk tlak lo sal tiah a ti khotu cu nangmah le keimah kan si lo i Bawipa lawnglawng a si caah hin Bawipa lawnglawng a si caah hin Bawipa nih a kan hmuh i Bawipa nih recognize a kan tuah i Bawipa hmaika zumhtlak te i kan ṭhut kan dir kha a rak biapit tuknak si. Cu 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 pei nangmah le keimah challenge a kan tuahtu si cu. Nihin i thimnak, American thimnak zongah, Indiana thimnak zongah, Khrihfabu thimnak zongah hi hnu kum li ah khan zumhtlak na si le si lo ai thei lai. Hi hnu kum li ah khan zumhtlak na si le si lo ai thei lai. Hi hnu kum hnih ah khan zumhtlak na si le si lo ai thei lai cu. Kha nunnak te kha pei si cu. Aho cio paoh kan si. Pathian nih a kan pekmi. Cah cun tlawmpal te vang kal deuh usih law. Kha thongkhat pekmi pawl keimah zong kai tel, nangmah zong nai tel kho men. Thongkhat pekmi pawl hi an khuaruahmi phundang te si. Pakhat na an ruahmi cu sehlaw ti lawng te si. Oh. Rum ning law ti bantuk sehlaw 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 khi rak si sehlaw timi pawl lawng te a kan ukmi kan si. Hnulei thil khan na ruat lai rak sehlaw sehlaw mu cutin rak si sehlaw ti bantuk i sehlaw i ai ruatmi khi tam tuk kan um. Filipi a ngan pathum lei thum ahcun ti sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ahcun laksawng hmuh ding ah ka tli. Sehlaw pawl cu an tli kho lo. Bawipa nih a kan chimmi cu hmailei ah kir sinain sehlaw pawl cu a tlik in kan tli kho lo. Cutin rak si sehlaw Sehlaw pawl cu khikhi an si. Pahnihnak hi mangman pawl, saduhthat pawl, thli chung i innsa pawl si lo mei? Thli chungah inn ka sa bal timi nan kut thlir ne ko. Bawipa min tein hman cu kan thlan hna lo. Man thlir to. Thli chungah inn ka sa bal timi fak deuh pi hmete a thawng pa thin na van thlir. Kan i lawm. Kan sa cio cu. Kan Kawlram bawmhnak hna in aw million bak in poh ning la a mak lai ka hei ti cu. Nan ti cio ko lai. Atu i vaurawng pawl zong khi an si lai tiah ka zumh ko. Atu vei ah GTRO te hna khi zan chiar tein an au le zakhat zahnih te heh chat tiah hei thawh cio va si le million million hnan kanmah Khrihfabu hin hei poh si law hei pe hna si law ti bantuk khi kei sadu ka that lengmang cu mang ka man nan si pah cio ko lai. Asinain cucu a tak si maw a tak si nai sai lo cu a ping a pang lawng te si. Ko u Lian Lian pa bia ka van via cun zeiti hruh khuaruah na ti ma kha hruh khuaruah phun bak si cu hruh khuaruah phun si kha kha. Oh, million million in million zakhat hna pauh ning law million zahnih hna pauh ning law cutin khatin khatin ha te vei le zan khuadei hna hngilh lo hna i kan um sual ahcun kha cu lo bak si cang. Cucaah cun mangman pawl a Bible caang ka rel ti ai lo. Pahnih pathumnak ka lawng i rinh pawl. Ka lawng rinhmi hi kan tam ngai cu kan tam ngai cu. Kei zong a caan caan ah ka ka lawng kai rinh caan he um ve cu. Nan si pah cio ṭheo lai. Ka lawng rinh hi bia va chim khawh le va nal khi si lo cu. Chim chim i tuah lo kha si. A chim lo chim i tuah lo. A chim lo a chim awk cu theih ṭung i tuah lo. Mi dernak le mi soiselnak cu thiam ngang i chim lengmang i mah nih tuah pakhat hmanh tuah lo. Nang na tuah ve maw ti pakhat hmanh tuah ṭung lo. Khi pawl kha ka lawng aa rinhmi pawl an si. Phungthluk pahra 14 ahcun zei ti khi cu hna pawl cu a ti. Mihrut cu dong loin bia an chim a ti si. Mihrut bak an si ti. An chim ahcun a fim ngaimi ah an i ruat lai nain ti. Pathian bia nih cun mihrut bak an si. Zeicah annih cu a chim lawng kha an i rinh le dong lo thawl in an chim ee a ti cu. Cun palinak ah hi vei pawl hi cu thongkhat pekmi group pawl cu sehchihnak ngei lomi an si. Sehchihnak ngei lomi. Na lungthawh tik paoh ah Bible na rel ahcun na lo bak. Na lungthawh tik lawngah thla na cam ahcun na lo bak. Na lungthawh tik lawngah biakinn na phanh ahcun na lo bak. Zeicah na lungthawh lo ka lungthawh lo caan a tam tuk cu. Lungthawh lo paoh ah lungthawh lo ning paoh in kan kal, kan ṭhut, kan dir, kan ei ahcun kha cu kan lo cang. Cucaah cun sehchihnak a ngei lomi Khrihfa nun hrimhrim ahcun sehchihnak ngei lomi kan si ahcun kan lo bak. Voi tampi ka chim le na chim ning in na tuah ma ti ahcun ka tuah khawhmi um ka tuah khawh lomi tampi um ve. Asinain ka ngol hlei lo. Bawipa ai lawmhmi cu ka ngol lomi kha si lai tiah ka zumh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah zong na ngol lomi kha a biapi tuk. Ngol lo tein lungdong lo tein na khuk nai chuih zong le na ngal nai khawn zong le na ke nai chuih zong le na thawh ṭhan i Bawipa ka kal rih ko lai, Bawipa ka chim rih ko lai, Bawipa thla ka cam rih ko lai, ka rel rih ko lai tiah kan timi kha Bawipa ai lawmhmi cu si. Hallelujah. Cucaah cun i sehchihnak a ngei lomi pawl kan si lo ding a biapi tuk. Biakṭheng kong hi ka chim lengmang i biakṭheng pastor ti zongah a cheu nih cun a hei ka ti le thil ṭha si ko ka hei ti. Thlacam lo pastor hei ti, mi piangthar lo pastor ti hna hei ka ti hna sela ka ning hei zah pah lai ning khi mu. Sinain biakṭheng pastor in ka ti le kai lawm ngai ko. Zeicah raithawinak biakṭheng a biapit ning hi khuaruahhar si. Nan kut cu kan thlirter hna lo nain CEBC Khrihfabu hrimhrim le CEBC ai pummi cu biakṭheng neih lo cun a ngah lo. Cunglei ah an in hal te hna lai le an in chim bal hna lo ma ti le kha tu chun bak ah ka nolh ṭhan hi aw. Veizetnak dek sing ha. Tu chun bak ah ka nolh ṭhan hi. Upa pawl, pa le pawl i chingchiah u, nu le pawl i chingchiah u, nungak tlangval pawl i chingchiah u, biakṭheng na neih lo ahcun a ngah lo hi aw. Zeicah biakṭheng ahcun nai khangh a hau. Thiang Thlarau mei nih an khangh lo ahcun nangmah na sining pi ka sining pi cu a kuai kho lo, amah tein a kuai kho lo. Kai remh lai ti sawhsawh an cun aw ni khat manai remh hnga, ni hnih manai remh hnga, ani thumnak ah na zual chin lai. Cucaah cun Thiang Thlarau mei nih a kan khangh i a kan khuai i a kan hlonh ve kha a hau. A kan thenh ve zong kha a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin cu biakṭheng nunnak cu a sur zongah na tuah hau. Na huam zongah na tuah hau, na huam lo zongah na tuah hau. Ka huam lo caan hi a tam tuk deuh. Ti buak tla ka tuak tikah hin biakṭheng tuah ka huam lo caan hi a tam tuk deuh nain cu ruangah cun ka ngol ma ti cun ngol hlah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu pei Khrihfa kan nunnak cu si cu. Hika i na ratmi cu thazaang tampi na ngah ṭhannak a si ve lai nain na thianhlimnak taktak le thazaang taktak cunglei thawmhnak taktak na hmuhnak cu raithawinak biakṭheng ah khan si. Raithawinak biakṭheng ah cun nangmah hrimhrim kha raithawimi na si i nai khang lai, nai heh chet te nai khang lai, na kuai ve hrimhrim a hau, nai uahnak kha a kuai hrimhrim a hau cu. Nai uah ai uah mi lawng te kan si, kai uah lo ti duh hlah, ai uah mi lawng te kan si, keimah zong kai tel. Hi uahnak hi Bawipa nih khuai a kan duh tukmi, thenh a kan duh tukmi a si. Zeizong te a kan donh piaktu cu hi i uahnak hi a si cu. Cu vialte cu khui ah an um lai. Na busy tuk tiin cun Thiang Thlarau rianṭuannak caan a nei lo cu te. Na fanu na fapa khi biaruah duh law zeiti ka busy tuk ah I don't have time tiah ti lengmang seh law zeitik ah dah bia na ruah khawh lai cu bantuk pei si cu. Vancung na pa kha caan na pek ve lo ahcun zeitik hmanh ah bia an ruah kho lo cu te. Zeicah na busy tuk cu te, na thawh kaan pei na ih tiang rian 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 lawng kan ruat le zeitin thla rian ka ṭuan lai, zeitin thla phaisa ka hmuh deuh lai, zeitin thla ka cawlcangh khawh deuh lai timi lawng kan ruat le vancung na pa he biaruah cu kan tlolh cu. Bia kan ruah hmanh ah zei si? Kanmah duhnak kha zakhat ah zakhat nawn in kan chim le a dih cang. Kha ka fa bia kan ruah ve lai a van ti le cang ka kai manh lo ka pa kan ti le ving tiah kan motor cu kan va mong le ai zaangfak tuk si a motor tal hi khalh piak ko ne ning ti le hmuh lo in kan motor te khi ai kan khalh piak le cu lo cun nai ṭaih vir hnga cu aw. U le nau hna, Bawipa hmaiah kan kun hau. Khi pa khi a kun lo ca dawh si cu. Bawipa hmai a kun lo. Business a tuah lo. Zeihmanh Bawipa he pehtlaihnak ding a tuaktan lo. Cucaah cun dawh a poi tuknak a si cu. Sihmanhsehlaw zumhtlak salṭha pawl cu zeidah an si? Jesuh an zumhnak a fiang bak. Jesuh an zumhnak a fiang bak u le nau hna. Vei thongkhat zong na theih ko lai nain vei thongkhat le vei khat te zong van thei ṭhan ko. Jesuh na zumhnak hi a fiang a fian bak hau. Zingchiar tein Jesuh he nai pehtlaihnak hi na fian bak a hau. Bawipa, nangmah ta ka si haw, nangmah fa ka si haw, nangmah farnu dawh ka si haw, nangmah far ṭapa dawh ka si ta he chet tiah na fapa a naupa tiin kan au peng kha a biapi tuk. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na fian hrimhrim kha a biapi tukmi si. Pahnihnak ah zei si? A bia a nunpi mi si lai. Tuzing ah sa he nih a kan cawnpiak le nan i chingchiah deuh lai tiah ka zumh ko tuchun ka chimmi hi. Hmaizar ah kan hal te hna lai mu Bawipa hna tlak ahcun lo mei. Blessing pa te tu a thawng pa te Bawi thawng pa te pawl hi sikuk pa te pawl kan hal viar hna lai hmaizar ah. Zeicah a bia kha a theih lawng thei hlah u ti. A bia cu a tuahtu in tuah u tiah Zem a ngan pahnih, Zem a ngan pakhat hme 22 ah a ti. Tukum ah Sama Doiku ho in Bible ca kan rel i atu tiang ṭha te a relmi nan um lai tiah ka zumh. Lampi in ai ai bangmi zong nan um lai tiah ka zumh. Hnulei ah ai tawn deuhmi a van kawl kho lomi zong nan um lai tiah ka zumh. Sinah zong tiang Bawipa hna tlak ahcun December ni 30 le ni khat tiang bak kan rel lai. Thla ni hran khan ka van thokpimi cu zarhkhat Bible caang khat kan, kan bai hat lai. Kan i cinken lai ti. November ni hra ni 16 kar kha Salm 126 me panga paruk kan bai hat. A bai hatmi cu nan i chingchiah lai. A zarh hnihnak ah Timote kuat nih a ngan pathum ah hme 16 kan bai hat. Atu he zarh thumnak si. Hebrew ngan pali hme 12. Tuzing in tu zarh chung ni khat ah hin vei hra vei 20 zong va chim lengmang kha kha nai ṭhangh poah va chim lengmang zan na ih zong ah na thawhka zong ah va chim lengmang na ih lai zong ah va chim lengmang kha Pathian bia hi ka hi kan i cinken kha a biapi tuk. Kha bantukin chun zan in Pathian bia na ruah tikah khan Pathian bia kan ruah tikah khan dawhaw huamsam tein kan ṭhan cu. Thiang ka nolh ṭhan lai. Thiang Thlarau nih a kawlmi hi Pathian bia dawh si cu nangmah chungah khan. Nangmah chungah hin Thiang Thlarau nih a dang a hman dingmi hi a um lo eh. A hman dingmi hi kan chungah hin a um lo. A bia a bianung lawng hi a si. A bia tam deuh, tam deuh, tam deuh nai khon paoh ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak a ol chin lengmang lai, zalong chin lengmang lai, a ṭhawng chin lengmang lai, na nunnak ah a lang chin lengmang lai. Cucaah cun a bia hi a nun in nunpi u tiah Jeim nih a kan chimhmi hi a hmaan tukmi a si. Midang ca an nung. Hebru hlei thum 16 pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawmh. Pakhat le pakhat i zuanhnawh. Pakhat le pakhat i dirkamh. Kan der ngai rua tiah ka ruahmi pakhat cu chiatni kan ton ah a si kan Khrihfabu hi. Kan Khrihfabu hi chiatni kan ton ah hin kan der ngai. Kan der tuk ti cu si lo mu, kan der ngai. A zawtawk cu si ko asinain hihi hi nih hin a kan langhtermi si. Bawipa nih zeiti raithawinak bak a si ai ti. Keimah nih ka lungtlinmi, keimah nih amen ka pekmi raithawinak a si aw. Pakhat le pakhat i dirkamh peng u. Pakhat le pakhat lunglawmhnak kan i hrawmnak hi phundang deuh si. Ngaihchiatnak kan i hrawmmi, kan i dirkamhmi, kan i zuanhnawhmi hi a sunglawi tuk, a sunglawi tuk. Ka zawt lio ah ca tlang khat te nan ka kuatmi hi zeitluk in dah a ṭhathnem ti hi chim cawk lo pei si cu. Thla kan in campiak ko pastor pa tiah nan timi hi khuaruahhar a si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kha peng kha pei si cu. Kan duh ning in hin kan dir kho lai lo a fiang. Keimah lila zong nan pastor te zong hi kan duh ning in kan dir kho lai lo a fiang. Sihmanhsehlaw ngol loin kan tuahmi kha a biapimi si. Amen. Ngol loin kan i zuanhnawhmi kha a biapimi si. A ka huam ti lo ti nai ngol tu ahcun cucu ṭihnung tuk cang. Sihmanhsehlaw ngol loin na ti khawh tawk te ka ti khawh tawk te kan kal pengmi kha a biapi tukmi a si. Salṭha pawl Bawipa caah aa manh khomi an si. An i manh tuk. Bawipa caah nai manh hi a biapi tuk. Thil dang ah nai manh tuk le Bawipa caah nai manh lo tikah cun cucu a lettalam in kan um tinak khi si. Cucaah cun Bawipa caah hin kai manh maw manh lo ti hi nihin ah hin i check caan a si. Bawipa caah hin zeizat hme caan ka pek? Bawipa caah hin Bawipa nih a kan hmuh pengmi cu Bawipa keimah min in keimah caah caan pek tikah hin ti. Bible chung i kan chim si ahcun Samaria lungput a neimi, Samaria mi ṭhapa lungput a neimi bantuk kha Samaria mi miṭhapa lungput a ngeimi bantuk te kha cawng ve hna seh ti a kan duh. Cawng peng hna seh ti a kan duh. Kha dirhmun te kha cun a van pehmi cu dawtnak kha a tak in a langhtermi an si. Johan kuat khat a ngan pathum a hme 18 khi van rel ta usih zaangfahnak ten. Ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si. Amen. Dawtnak kan timi hi tin suai khawh a si lo cu. Dawtnak a si tiah hmanthlak zong in suai khawh a si lo. Love in action ti si. Action timi tuahsernak he ai peh bakmi si. Then awk ṭhalo in ai pehmi si. Dawtnak kan timi cu tuahsernak he ai peh bakmi si. Zumhnak cu tuahsernak ai peh tiah a ti bantuk te khin dawtnak zong hi tuahsernak he ai peh bakmi si. Cucaah cun pei Johan hrimhrim nih kum 100 hrawng a nungmi pa, Bawipa zultu pa nih a thih lai tiang zong ah a chim pengmi cu ka, ka pu bia kan chim tuan ti tikah pakhat le pakhat rak i daw u a ti peng hna. Kan hnu zarh zong ah hin a chim cang khan ti le hi lawng hi Bawipa nih a kan chimmi si ti a ti hna. Cucu nihin kum 2000 chung tiang zong ah cucu a dong lomi si. A kan chim pengmi cu kha dawtnak te kha action in nan langhter lai ee a ti. Cawn duhnak lungput an ngei, chimh an i nautat lo. Tuan ka chimmi uahnak he khan ai khat. Mi uah pawl cu cawn kan duh lo tuk cu. Sahe ṭheu cu van la si law sahe nih a kan cawnpiak le ai ṭialmi nan um dek maw? Kei cu kai ṭial lengmang. Kan pastor te nih thawngṭha an chim, thawngṭha chimtu nih thawngṭha an chim tikah khin kai ṭial peng. Le nanmah na ka sang deuh tinak khi si lo. I cawn ve u ka tinak si. Thil ṭha cu i cawn thluahmah ding si. An i tuahmi si le ka duh lo ti kha ngah lo. Thil ṭha paoh cu vawlei cungah i cawn ding si. Atu i PhD e doctorate e timi vialte khi an hmai i a rak kalmi nih pe an ṭialmi lawng te an cawn ko cu. An cawn, an cawn, cawn le atu Bible ca hna zong hi an ka kan hmai a kalmi pawl nih pe an rak kan rel piak le an kan ṭial piak le a kum kum in harsatnak zong tong in an kan tuah piak le nang le kei nih cun hi a rel hmanh kan huam ti lo hi. Cawn, cawn kan i nautat lo ding a biapi. A biapi tuk. Cawn nai nautat ahcun na ṭhangcho lai lo vulei mit zongah. Thlarau lei hrimhrim ahcun ziru bak kan si ko lai kan i cawn lo ahcun. Kan Khrihfabu in zoh hna u, ahodah kai cawn lai timi khi i tuah u. Spiritual mentor khi nei u. Kei zong South Africa i 1917 ah a thimi pa Andrew Murray hi kai cawn bak. Andrew Murray a catialmi vialte hi ka khomh, ka rel, ka tuaktan. Sermon tawi a ṭialmi hna hi kai cawn ve le sermon tawi ka ṭial ve. Biakṭheng a neimi pa a sinak hna hi ka nunnak a tam tuk in rian ṭuan ve. Kai cawn. Ani cu khuatelei ah pastor ṭuanmi pa a si. A chimmi cu Thiang Thlarau nih ka thinlung ah rian a ṭuan ahcun ṭial awk hi a chuak tuk e ti. Chim awk hi a chuak tuk e ti. Thiang Thlarau ti motor kai cit pah zongah cun rang kai cit pah zongah ka ṭum le ka ṭial ta ti. A dang tampi ka cawnmi hna cu ka chim lai lo. Hmanhsehlaw Andrew Murray hna cu khuaruahhar a si. Cucaah cun keimah thu in spiritual mentor ah kai lak. Amah nih cun thei nai sai lai lo cunglei ah dah kan i ton te lo ahcun mu. Thlarau lei i ṭhancho taktak na duh ahcun cawnmi na neih hau. Cawn nai nautat ding si lai lo. Anih khi kai cawn lai ti bak ding si ko a thli tein na chim duh lo zong a poi lo Bawipa anih dirhmun le sining khi i cawn cawn ding a hong ka bawm ve kan chim hau. Bible chung i cawn awk an tam ning khi zoh hmanh u. Bible chung i a ummi hna cawn awk an tam ning khi pakhat tal nai cawn bal maw tu ahhin? Kan i cawn lai ka zum lo ee. Midai thlang phun kan tam tuk le thlarau lei ah midai thlang phun kan tam mu. Vulei lei tu ahcun nan fel bak ko, very busy bak nan si. Sihmanhsehlaw thlarau lei ahcun kan theih ko hna mi midai thlang dawh nan tam tuk kan tam tuk cu. Cucaah cun kei ka chim duhmi cu thlarau lei ah mi fel mi si u. Na fel khawhnak dingah nangmah te lawng in na cawlnak in zeidah si midang bawmh kha hal lengmang ningzak hlah. A cheu cu nan fel. Pastor hna hi Bible caang nan kan hal lengmang. Sapa hi hi Bible caang ka rel le hi te hi a sullam ka thei lo ee ti. Kan theih lo pi zong a si zong le commentary a dangdang hna kan kawl le kan in pek hna a ṭha tuk cu te. Kha bantuk tete a ṭhangchomi cu Bawipa nih philh lo cu te. Cacun cawn hi zumhtlak sal ṭha hna nih cun cawn hi si. Zohhmanh u donghnak Pathian kha sunparnak an pek ee ti. Hallelujah. Anmah nih sunparnak credit an i lak bal lo. Bawipa tu kha credit an pek zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi Khrihfabu ca zong han Bawipa he thangṭhat zungzal ko si. Ah CBC cu tiah an in ti hna zong le Bawipa thawng a si ti kha chim philh hlah u sih. Zeicah CEBC nih hin a kan khamh bal lo cu? Kan Pathian lawnglawng a si. Hallelujah. Kan Pathian lawnglawng hi sunparnak pek ding a si lai. Kan Pathian lawnglawng hi sunparnak pe Jesuh Khrih lawnglawng hi sunparnak na pek zungzal lai. Jesuh Khrih lawnglawng hi pei vailam ah aan kalpiaktu a si cu. Jesuh Khrih lawnglawng hi pei sullam nei tein nunnak an hrawmtu a ka hrawmtu si cu. Hell ah a tla dingmi, a hrawm dingmi, hehchat tiah a hrum a ai dingmi vialte a kan sum i a kan khamhtu cu Jesuh Khrih pei si cu. Amah lawnglawng hi credit pe ko usih. Kut bengh tuah usih Bawipa sinah. Amen. Cucaah cun u le nau hna zoh hmanh u. Zumhtlak sal ṭha tam deuhdeuhnak Khrihfabu cu a ṭhang zungzal. Zumhtlak Khrihfa, zumhtlak sal ṭha pawl, thong a pekmi pawl, thong hnih pekmi pawl kan tam deuhdeuh ahcun hi Khrihfabu zong a ṭhang ko lai. Aho hmai ah dah ṭhan lai? Bawipa hmai a ṭhang lai. Minung hmai a si lai lo. Minung hmai ah cun a ṭhangmi zong na lo men lai, kan lo men lai sinain Bawipa hmai i kan ṭhan hlan lo cu ṭhan a si lo. Bawipa nih sal ṭha, zumhtlak sal ṭha tiah a kan timi hi sunglawi bik a sullam a neimi zong si. Ka phan tukmi cu zumhtlak sal ṭha tiah tlang kan i tar le zumhtlak lo na kan tam chin lengmang lai ti ka phang tuk. Zumhtlak sal ṭha tiah tlang zong kan i tar i vawlei theih zong in khika pinlei kan inn hmai inn ka hram te i kan ṭialmi khi zoh hmanh u. Zumhtlak sal ṭha ti bak dawh si cu. Nizan zong ah satleng nih vei ah kan vision le kan vei pawl a kan chim dih. Khakha zumhtlak sal ṭha kan sinak practical in zeitindah kan tuah khawh hnga timi kan kan ti kan ti khawh tawk te kan van chuahpi mi si cu aw. Kha tete kha kan cawlcanghpi khawh ahcun tlawmpal tete tal zumhtlak kan sinak hi Bawipa hmai ah hin a lang deuh lai ti kha kan ruah caah a si. Thlacamnak tein 2025 in hehchat tiah kan cawl chin lengmang lai. Kha kan i khinhmi zong kha zei si kha hi hnu kum hra kum nga kum nga kum hra thlarau tlau thong nga hrawng kan tlaih lai kan ti cang kho. Cucu ho ṭuanvo dah si lai? Nangmah le keimah ṭuanvo si lai. Nangmah le keimah ṭuanvo si lai. Nangmah le keimah nih zumhtlak te i khalei kha kan i seh chih ahcun a tling kho hrimhrim lai. Pathian hi khuaruahhar sinak cu nangmah le keimah lo in hin rian a ṭuan duh ti lo cu. Nangmah le keimah te hi a kan rinh ko. Na santlaih zong tlaih lo zong ah khin nangmah le keimah te hi a kan rinh. Sinain santlaih tlaih lo timi hi anih caah a poi ah a chia lo. Kanmah tu nih hin daw santlaih le tlaih lo hi kan ṭhen lengmang le si ko cu. San a tlai dihmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. San a tlai dihmi bak dawh kan si hi tiah na pawngkam kha van chim hna santlai tukmi na si tiah van ti tuah hna. Oh, amen. Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Santlaimi lawngte kan si. Cucu te cu pei Bawipa bia si cu. Bawipa nih khan santlaimi tete mah le kan sining cio santlaimi a ser a kan duh le cucu te i zumhtlak sal ṭha kan tam chin lengmang ahcun hi Khrihfabu zong hi sa he bia ṭheu in van la si law Satan ṭihmi Khrihfabu kan si lai. Atu ning cu a kan ṭih tuk lem lai lo. Ka zum set lo. A kan ṭih lomi kan tam tuk lai. Tiah a van kan chem lai hi a tlu ding hrawnghrang chem tlu timi phun hrawnghrang khi kan tam men lai tiah ka ruat ko eh. Satan nih zia cuka cu na va len hna lo len an hau lo an nih chung cu zia ah a langtlang in tiah ka van chem hna la za ko ei ti pawl kan tam tuk sual lai ti ka phang. Cun u le nau hna biatak chuah usih. Amen. Biatak chuah tuah usih. Zong kan chuah lai, pastor zong kan chuah peng lai. Nangmah le keimah zong kan chuah hau. Chungtel pakhat cio kan nunnak hi kan chuah peng hau. Cu si lo ahcun Khrihfabu kip ah sehlaw pawl tam, mangman pawl tam, kaa lawng rinmi an tam, sehchih lo ngai i a duh paoh i a tlonglengmi kan tam chung paoh cu hi Khrihfabu a ṭhang lai lo. Bawipa hmai ah ṭhang lai lo, vulei lei ah kan ṭhang kho men, vulei lei ah cun a fimmi zong kan tam chin lengmang kho men, cathiam le thiamsang zong kan tam chin kho men, a rum deuhmi zong kan tam chin kho men, millionaire hna, millionaire hna kan chuak kho men, sihmanhsehlaw Bawipa hmai ah zumhtlak, Bawipa hmai ah a rum taktakmi kan si ding khi Bawipa nih a kan duhmi si ko. Cucaah cun a pahnih na si khomi kha i thim ko sih ca. Millionaire zong kan si pah an Bawipa kha credit pe peng ko sih ca. Hallelujah. Kan thiam sannak he doctorate program he chattiah kan tuah pa zong in Bawipa hi hi nangmah thawng an dawh si cu tiah kan ti peng kha pei a biapi tuk lai cu. Zeicah minung lei kap lawng i kan ruah si ahcun zeidah hung chuak lai? Na rum deuh tikah khan nai uah lai, na fim deuh tikah khan nai uah lai, na cata na san deuh tikah khan nai uah lai le kha kha pei Satan cu a kut beng peng lai. Kut beng piaktu cu pakhat cu na nei peng kan pu ṭhing kha si. Oh, hi nu te hi pa te hi cu ka uar tuk ee. CEBC mino hna hi cu CEBC pa le hna hi cu CEBC nu le hna hi cu oh ka uar tuk hna ee. Kut bengh piak. Kut bengh hna hi a ralrin deuh hau cu si lo mei. Satan kut bengh piakmi hna kan si sual ahcun a poi tuk lai. Bawipa nih zumhtlak sal ṭha keimah sin a hong ṭhu kai lawmhnak hi hong i hrawm ve tiah a kan timi tu hi nihin i kan rian ngan bik kan i sehchih ding cu a si. Cacun zoh hmanh u, Zei ruangah? Korin kuat nih a ngan panga a hme pahra. Kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i kan pum in a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio in bia a kan ceih lai. Mathai ngan 25 21 a bawipa nih cun sal ṭha zumh tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve tiah a ti. Hallelujah. Bawipa lawmhnak ai hrawmmi ma kan si lai. Asiloah zumhtlak lo a leng khuamui ah va hlonh u timi dah kan si lai. Nangmah le keimah cungah a um hoi. Bawipa nih kan hngawng in a kan dik in a kan ratpi lai lo. Kan na khawn ziah na, na zumh lo, ziah na tuah lo a kan ti lai lo. A kan upat tuk le a kan dawt tuk le cu bu tein cun lungtho tein amah lei hoih ding kha a kan sawmmi kan si. U le nau hna, cucu zumhtlak sal ṭha. Cun zumhtlak sal ṭha. thong nga pekmi thong thong hnih pekmi Bawipa rat tiang rian a ṭuanmi an si. Atu hi nai thok kai thok lawng si men lai. Zumhtlak kan si le si lo cu Bawipa he kan i ton tikah khin si te lai. Nai thokka kai thokka hin cun aw marathon te khin nan theih ko khi marathon an van te ah khin meng 20 le meng ruk te si le meng 20 le meng ruk te mi ah khin minung thong 30 hna dawh a tek mi cu an si cu te ka ahcun sihmanhsehlaw meng hra an van te ahcun hnar cheu kha an tlau cang. A donghnak bik suimilam pahnih pathum chung an te hnu i khika a dongh tiang a va kalmi cu laksawng hmumi an si ve. Mi tlawm an si ve. Nihin ah hin Bawi Paul nih pei ti kha kei cu kawltung lei ah ka tli ti. Midang zong khong tli ve tiah sawm in keimah kha tantak lai kha ka phang tuk le kei zong ka tli ve ti. Paul nih hin a tlik pah an dawh kan sawm cu. Kei zong hi ka tlik pah in kan sawm ve hna cu u le nau hna tu hi. Nannih pawl va kal u ti si bak lo hi aw. Nan pastor pawl nih hin kan tlik pah an dawh kan in sawm ve hna cu. A tli duh lomi pawl tu cu kan in fuh ṭhan hna lai. Kan in rawt hna lai mu. Caan kan neih ahcun ti ko. Zeicah Bawipa lei i sawm, Bawipa lei i pumh hna i sawm, Bawipa lei i thlacam hna i sawm, Bawipa lei i hlacawn hna i sawm hi a sunglawi tuk. Cucaah cun an in sawm tik hna khan zeitik hmanh ah el hlah u. Kai manh lo tici cet hlah u, nai manh ko cu, ka theih ko cu. Bawipa caah i manh deuhdeuh kha a biapi tukmi a si. Cucu zumhtlak sinak biatak tein Bawipa nih a kan kalpimi a si. Cucu nihin i kan thawngṭha a si. Zohhmanh u, Hebru ngan pali 13 a donghnak te khi kan van rel ta lai. Pathian sin i thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai. Amen. Pastor nih kan in chimpi ti hna lo. Nan pa zong a dir lai lo khi ni ah cun nan nu zong na pawng a dir lai lo na fale zong nan pawng an dir lai lo na nu le na pa zong na pawng an dir lai lo nangmah te bakin kan i chim lai. Zei kong dah kan i chim lai? Nihin i na nunnak nai thlen lomi kong hi i thleng lo in a kal lengmang ahcun cu an hal te lai. Cucu nihin i kan thawngṭha si, zumhtlak salṭha si dingah Bawipa min in kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi kan dir lai.